Izitalato ezimdaka ngenxa yenkukuma engaqokelelwayo ngumasipala, kuquka namanzi elindle abaleka ezitalatweni. Oku kubeka impilo yabantwana abathanda ukudlala apha emngciphekweni. Ukanti abahlali bayavutha ngumsindo, ingakumbi ngelithuba umasipala iSol Plaatjie kulindeleke ukuba onyuse ixabiso lerhafu yeenkonzo zikamasipala kulo nyaka. It is killing the middle class and the poor because it is almost impossible to afford electricity with what they are getting right now. Selo se ke complaina gore ha ba tlhatlosa di tax yana gotlhe ba taxa ba tlhatlosa rona mapensionary ba reng ka rona ga ke rona ga re bereke re ba government. Wat moet die rates hoog vat? Wat gaan ons kom betaal van ons werk? Dit is baie groot mense wat die werk in die strate nie. Hoe moet ons nou die werk die rates kom betaal? Ha? Dan wil nog nie ons service delivery maak nie. Umbutho ojongene namashishini inoki uthi ukunyuswa kwerhafu yenkonzo zikamasipala kuza kufaka uxinzelelo kumashishini nabahlali. These exorbitant increases with regards to rates and tariffs as imposed by the local municipality on the residents and businesses of Kimberley has a direct and negative effect within the business community within the Kimberley region. Businesses within the Kimberley region have been struggling to survive, and the proposed increase of rates and taxes has been a final blow to some of the businesses within the Kimberley region. Abahlali abangathathi ntweni banenkxalabo yokuba abazokwazi ukumelana nokunyuka kwamaxabiso erhafu nanjengoko uninzi lwabo lungaphangeli. Ukanti usodolophu womasipala iSol Plaatjie akafumanekanga ukuze aphendule kwisikhalazo sabahlali. Ndingunobelungu noWumbane kwiindaba zeSABC eKimberley.